On disait qu'on ne peut pas vivre sans chanson. J'ai pensé à ça bien des fois. Et tout ce que j'ai connu dans ma jeunesse, il me semble que c'est par des chansons qu'on l'exprime le mieux. Oui, ça c'est vrai. Il y a des sentiments qui s'expriment que par la chanson. Une bonne chanson peut faire sourire au bon moment. Ah, mais c'est comme ma chanson, Les Trottoirs. Ça fait rien. Continuez. Apprends ta chanson, Le Mari Malade. Le Mari Malade, viens donc voir, Dominique, je l'ai ici. Ah oui? Oui. Je l'ai en sol, je sais pas si ça va te convenir. En sol, oui. On va essayer. Oui, essayez. Mon mari est bien malade, en grand danger de mourir. Déjà son esprit s'évade, pas moyen de le retenir. Et pourtant, je l'aime bien, mon mari, je l'aimerai toute ma vie. Ça? Oui. Un deuxième? Ok, ouais, c'est le deuxième. Je m'en allais à la ville pour chercher le médecin. La campagne se défile, que c'est beau le voyage en train. Et pourtant, je l'aime bien, mon mari, je l'aimerai toute ma vie. Un autre? Voici le troisième, hein? Ouais, okay. Ça va. On fit un petit bal à l'huile pour fêter mon arrivée. C'est affreux comme les jours filent, toutes les semaines y ont passé. Et pourtant, je l'aime bien, mon mari, je l'aimerai toute ma vie. Ah, j'ai eu un homme. Moi, je me suis trompée là, par exemple. Mais toujours est-il que quand la jeune femme revient au village, elle arrive juste à temps pour entendre chanter le Libera. Son mari est mort? Oui. Et après le déchiré, elle décide de choisir un autre époux. Je vous ai pas déshonoré toujours? Non, au contraire, vous m'avez fait plaisir. Merci.